Oras madihita sa luhut na, dabara di maruhan ang pikirata lato mangihon hata ni debata, martangi ang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mangaramuti ati-ati duhut pikiramuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhat tayo. Amen. Hurian itu hatta, tatangi homma hata ni debata nagabi turpu jamita, di minggu Advent na papaton di tanggal 10 Desember tahun 2022 jenit sian rombid na parjulu mamuka sian ayat na parjulu rodi ayat na pituhon sokono marirot disi awu surat tinongkos ni si Paulus na poso ni Jesus Kristus na tarjo gabi apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon baritan na huli na siya debata. Ima di parbaga-baga hiyan, dia kasurat na badia, marhiti-hiti akka panurirang na. Taringo tu anak na Jesus Kristus tu hatay, na tubo siyan po paran ni si Daud, iya daging na. Naung gabitadap anak ni debata, na marhaguguon, mangihuton tod di na badia, dunghehi ibana siyan hamatian. Siyan ibana hujalo hami asin ni ruha, doho tohonan apostel, mangalopokon panguluyon, di haporsyaon, turuhan ni saluhut bangso, ala ni guarnay. Siyan na sidado, nang hamu, na jinuni Jesus Kristus. Madapoton akka na hinahulungan ni dibata, jala akka na badia, na jinunay, na di huta rom. Asiniruha madihamu doho dami siya dibata amatta, nang siyan Tuhan Yesus Kristus. Itu sahat na. Damang denang dogan sa porsyaon. Nagapi tupit ni jamita di mingguat pen na papatod di obaso ni ma tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Damang denang na inahulungan di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus. Nuaing nunga bokot hita tumingguat pen na parpudi. Im Advent na papaton. Ia lapatan di minggu Advent na papaton ni ma hadameon. Taring utu hadameon, ima sada na tung matsay tahasihuli di nguluton. Asa mulujub pang hadameon, so nang mapakilalata. Alay mulu dau hita siyan hadameon, totu rudut do pikirata. Turus songon bunang narudut, namol patureon, songuni mangulu di halak, na hulang siyan hadamion. Anan ima cerikot do hadamion di ngulutay. Hadamion di baga sa ruha, di baga sa pikiran, nang diaka na humaliak kita. Songon edine suruani, uju dabaritahon hasasorang ni Tuhan Yesus. Didokdo didenay, dami maditanoon, diaka solom mahalom wani. Asa nang hita sa luhut na pe, nang mata hasyuhuli, jala tanah punahon, hanguluan, na ginuhan ni dami. Ima jojo di minggu at penda papatonon. Dumutusiham makarungan, tayo sa turpu jami taon, napaingotok kita asa di bagasan uduk siret ni ruha. Lahamanongo Tuhan Yesus Kristus, si palua na pinarbaga ni Jehovah. Tatawang iba na di bagasan la si ruha. Dumutusi arong dosono sada barita mardunga puda. Di sada huta arong masada keluarga na tungmatsay sederhana nguluna. Ia ulun na sida sigano pari ima martani. Di sada tiki arong ma akka pengusaha narotu luat na sida naing pajonjokun sada perusahaan. Sialani dituhori na sida ma tano ni parhutai. Jala argana pe tung macet tibu situ turu. Pola saha tu namar miliaran tuhor ni tanwe. Hinaruhon ni la situ tu maruhana sida. Madok mulia tiru na sida tutuhani. Hinaruhon ni basa-basa na tung macet balga situ tu di nguduna sida.
Hinorhon di paso-paso ng jinalunay, direha majabuna, asa gabi songon na di pos jala uli idahon. Gabi sada jabu na mewah. Dungi, dituhori maaka berabut, na cocok tujawi. Dada holani, sialan ng gudang du hepeng na, marsakap mana sida, lau tu showroom, lah manuhur mobil. Ale tunggu ditiki ikut juru di pesad do mobil, na pinanggiru na sidai. Ujung na liling mana sida, pay mahon, haroro ni mobili. Di na pay mahon haroro ni mobili, di poli na sida magudang. Garasi inganan ni mobili. Uhud, lam di pate pos na sida ma, akka dia pena hurang di bagas na sidai. Sa dito hori na natayma, ragam ni akka para rabot ni baru. Hinorhon ni gaya bingung mana sida, lama meyakon, akka barang-barang bekas, nang perabot naso marpakebe, tu dia mabahenon. Ala sorodo pe mobili, ujungna, di pihak masuri akka barang bekas, naso marpake, tu gudang. Dung lam liling, arong piga-piga hari, gok matong gudangi. Alai dung terhira sa minggunai, Roma pegawai ni showroomi, mabuam mobil, nari pesan na sida. Toho las itu tu maruhani perjawi. Ainung ngaro mobil pesaran na sidai. Alai na yang namarkir ho mobil itu bagasan garasi, bujasau mana sida. Ada siap be mobil itu bagasan garasi. Ngasop pol garasi, hinorhon yak barang begas. Dangarong bicara na asing. Asa buya siap mobili, jumuluma di barur na sida masudi akka barang bekasi, siang kudangi. Dongipe, buy bongkot, mobili, tu bagasan garasi. Hamak karungan terus sogon saritui, jojo du hitam marpangalaho songoni di bagasan ngulutta. Dimulanai, lasit itu hatta, nang majakong Kristusi di bagasan ngulut taun. Alay hinorhon diragam niya kahamoron na masa di ngulut taun, lalap mahita di akka perlalapan, mangalui akka narikot di ngurus ganupari. Jala gudang akka persoalan, gudang ragam niya kanarudut, gudang ragam niya kasipikiran, na manosa ngulut taun. Ujung nalalap may tapikiri. Tabuan, jala tayo masuk itu bagasan rohatta. Terus may songon gudang na sopoli. Hinorhon ni dangarong biingan ni Tuhan Yesus di bagasan rohatay. Hamwa karungan songon saritoy jumuluma tapasiding sudi akan nasuringkan siyan bagasan rohatay. Asa buhay bongot Kristusi miyan di bagasan ngurut taon. Domu tutupin ni jamita di minggutta sa darion, dinamanomu harun ni Tuhani, nang mahita marsitutu, mangaradi, manomu Kristus, si baluay, nak pinarbagani di bata. Tablok kung manas na surat, di bagasan roha, na pikirat taon, asa bongot Kristusi, di bagasan gulutta. Songon na tersurat, di Markus sada ayat 7, paturi hamuma dalam di Tuhani, pahorno pamuma si daladan nai. Atau nakita pe, paturi madala di Tuhani, marhiti habulusun nerohatta, manomu ibana, Kristus, na pinarbagani Jehovah. Damang denang dongan sapursiawan marhiti turpu jami taon, di mingguta at pen na bapato sa dariyon, di taringoti dudisi, songo dia apostel Paulus mamuhay suratna tu halak Rom siya na jumulu ibana patadahu dirina tu huryay. Tongot tahe diujui danga para takas tupe ditada huryay apostel Paulus. Aladang si Paulus na pajoncong huryay. Jaladang hiado pe dia bati si Paulus huryay. Di patadahu na apostel Paulus tu dirina sahalak na poso ni Kristus,
na tarjo gabi apostel lah mamaritahon barita nauli na siyad debata. Ia barita nauli ima na mandaringuti Kristus Jesus si Palway naung pinarbaga ni debata marhiti akka panuirang na. Di bulan ay dada sa halat na porsiya si Paulus kariyara tahi sa halat na makasuguhong Kristusido ibana. Ditakup, dililay, jara diburu ibana do akka na porsiya. Alay, uju di padalanan na lama bogoti huda Damaskus pajupang do ibana do Tuhan Yesus. Ditakup Kristusido ibana bahen sesiyan na. Mamukka siya ni mubasituluro rohana. Siya na sa halak na makasuguhon Jesus gabi sa halak na makahulong ni Kristusi. Asa siya noon takas ng dohonon na pabuwa parjupangan na dohot Kristus ima sada parjupangan na tung matse uli. Parjupangan na tuk paubahon hasul mahon. Asa dang marisuang tahi ganup parjupangatta dohot Tuhan Yesus. Asa garup halak na tinakup ni Kristusi na separaron na doi gabi na posona laho mabuan paraton barita na uli. Hamwak kadungan sa porsyaon dada hulani na pinabotohon ni si Paulus. Alay di patarasun ni Banado hinaarga ni barita na uli na dipasahor sa dokhorong home ng parbangsoon. Dada hulat tu hala Jahudi hasahatan ni barita na uli. Dada hulan hala Jahudi na tuk majakon. Dada hulan hala Jahudi na tama majakon haluaw na siya Tuhan Yesus. Alay tahi sudi julma tamado majakon haluaw ni. Ay haluaw na biduan ni Kristus ima haluaw na universal na dipatongon tu sa dok bangso. Asa marhiti haluaw di bagasan guar ni Tuhan Yesus cupang doha namion. Ana ni guar ni Kristus itahe gaya parsidoho do sudi julmay majako na siniruha dohot hadamion na siyad di bata ng siyan Tuhan Yesus. O mahamwak karungan las nerohatta tung macarga sututuru hita hapi diaruban di Tuhani. Dilihod do hadamion dohot asiniruha naso haruduan naso hapikira kita. Macem marlaba sututuru tahi barita nuli ima barita taringot tu haron ni Kristus tu hasyanganon. Alani buhado pangohonotta siyan turpu jametaon dingurutta sinuengon. Buhado panomonomotta di haron ni Sipaluay ima Kristus anak di bata na pinarbaga ni Jehovah. Totuham makarungan ia turu-turu ni haron ni Kristusi na derok na disoni ma harorona diare na parpudi dohot harorona ditikki sinuaing marhiti panomonomotta laho makarason ari hatutu ni Kristus marhiti ari natali. Dang arung na boto sa di hari haron ni Kristus diare na parpudi. Holani naing apalading ganyan tabaradi diritaon. Asa jaga mahita. Asa sa totong mahita di bagasan hatugugon ni hapursyaon sa haro di ari ni Kristusi. Unang magopo niyan hapursyotay. Damang denang dungan sa pursyaon di bagasan guar ni Tuhan Yesus di minggu at penna papatunon. Tabarade maruha ng pikirata na hibul laho manomonomu haror ni Tuhani siyan parangin na ginuhan ni Hadamayon. Dada holan seremonial akka mingguat pen ng tabulusi luwoy pa sa Natal na nang tapes tahon ni. Alay siyan ruha na marsitutu mahita patu bahosa. Asa di nabungot hita sa dariyon tumingguat pen na papaton to tunay mahita sa luhut na mga rajumi hinarikot ni Hadamayon ni di bagasang urutta. Inorhon ni naing hita mardami hita sa mahita do akadongatta sulumba. Do akadongatta di tuang-atungan di rumah tangga tabi do akadongatta no maliyang. Nang mahita mardami sunang pasal puhon akan ahurang lubi naung masa di akapartikian nakasalpu. Nang hita mardami
hita sama hita, dusudi akka na di humaliak kita. Ingot ma, nung nga jumuno Tuhani, mangareho dami na tu hita. Jalan ng hita pe, nang mamanguru di bagasan hadamyo ni. Atik tungarong, akka na hurang lubi na sa laon, di para sarat ta si kanupane. Nuwaing matikina di hita, laho mardami doh akadungat ta sulma, di na humaliak kita, asa sonang rohatta, di na manomonomo tuhattay. Jalala sonang rohatta, di na naing mamestahon, ari hatutubo ni Kristus, marhiti pesta Natali. Dada hulan pahian, dada hulan sipatu, dada hulan akka pado pahotta, nabui pasikop pun hadamyo ni. Dada i, nabui pasunakon rohatta. Aleha makadungan, rohatta perbagasan itu, nabui patuduhon, tohodu hita marlasi roha, tohodu hita ginuhan ni hadamyon, dimingguat pen manomonomo ar Natali, modo nunga saur bereta nauli, tu bagasan rohatta bi, totu na marhuaso dui, paubahon, jala panguluhok kita. Atik pe, modo ditikyon, songon na gudang holso, arsak, nang sipikiran ni ngolum. Unang maluasi, manudati ho, lahom marlasi roha, lah majakon hadamyoni, di ngolum sinuwaingon. Ingot ma, nunga dia peho tuhatay, tangan na sumurungi, mamasu-masu hita ganup, marhiti dami, dohot asini rohana. Atong, di bagasan hapor siyaw na marsitutu, dohot dami na siya tuhatay, tatamutoma Tuhan Yesus Kristus, Raja ni hadamyoni, si palua na pinarbaga ni Jehovah di patatay. Asa bongo tiba na, tu bagasan rohaton. Jala diguhing unuton, di bagasan dami na sumurungi. Selamat at penba dihita sa luhut na, tuhatta na maso-maso. Amin, martang yang mahita. Pinuji mahuali Tuhan di bata na pasorohon, barita na uli'i, tu sadok purtipyon, di barita haluaon na pinatukombo, tu sudi na tiropami, imahami akan na porsiya, di bagasan ng kuwar ni Kristusi. Atong lupok kumah, dami na sumurong, di bagasan roha ng pikiran nami, asa di bagasan la si roha hami, mardungan hadamyoni, manomonomu haruro ni Kristus, na bunguti roha ng pikiran nami, marlasi roha mi Tuhan, majakon Kristus, di guru namyon. Pinuji magwarmo. Amin.